Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali lagi dengan Sudah di channel. Hari ini saya mau naikin ini guys, Ceramik 1,8 ini. Terus tingginya itu, panjangnya boleh tinggi, boleh 1,8 kali 90. Ini baru ditali-tali guys. Oke, langsung lanjut ke atas sampai lantai 3 ini. Hati-hati mas. Oke, selamat menonton ya guys ya. Ini pakai apa ini mas, angkatnya itu atas mas? Pakai mesin mas. Oh, apa namanya gitu? Itu namanya mesin Hoise, kekuatan 3 kintal. Nah, itu masnya itu yang kintal. Dan untuk harganya, karena ini itu apa namanya, Hoise-nya langsung dari Jepang, jadi harganya agak lumayan tinggi, sekitar 10 juta. Itu 10 juta harganya? Iya betul. Oke, makasih infonya mas ya. Ya, sama-sama. Oke guys, itulah videonya guys ya, cara menaikkan barang ringan dan cepat ini pakai Hoise ini. Oke, makasih sudah menonton. Yang belum subscribe, subscribe, di komen biar nanti bisa balik ke channelnya kawan-kawan semua, saya juga. Makasih sekali lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.